Чӑваш патшалӑх филармонине ҫитес 2 уйӑхра юсаса пӗтермелле. Реконструкци графикпе килӗшӳллӗн «Культура наци проекчӗ пулӑшнипе пурнӑҫланать. Паянхи куна филармони умӗнчи лаптӑка хӑтлӑлатнӑ. Бетон янӑ, ҫӗнӗ тротуар тунӑ, ҫуртӑн никӗсӗпе тӗрев стенисене юсанӑ, алӑксене улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех ҫурт ҫамкине гранит плитасемпе тата витражпа илемлетнӗ. Стенасене ӑшӑтнӑ. Халӗ шалти ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Штукатуркӑпа ытти вак-тӗвек ӗҫсемсӗр пуҫне лифт вырнаҫтараҫҫӗ, сценӑн механика хатӗрне ҫӗнетеҫҫӗ. Залра хальхи йышши ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӳллӗ шайри концертсем йӗркелеме май парӗ. Унсӑр пуҫне ҫуртра сывлӑша уҫӑлтармалли тата ытти тытӑма ҫӗнетеҫҫӗ. Юсав хыҫҫӑн филармони республикӑри музыка культурин центрӗ пулса тӑрӗ. Концертсене ятарласа ҫырса илме пуҫлӗҫ. Видеостуди пулать, сасӑ студийӗ. Ну, ун пекки пирӗн Шупашкарта пысӑк коллективсене ҫырмалли студисем ҫуккӑ. Эпир сцена ҫинченех симфони оркестрне, симфони капеллине тӳрех ҫыраятпӑр. И ҫав вӗсем юрланӑ юрӑсем вӗсем истори валли юлаҫҫӗ.